Wih, strike. Kapmer. Babonnya. Abon. Mantap. Sip. Strike lagi, guys. Menjerit. Si capung oyen. Lengkungannya tuh, guys. Cakep merah ini, babon. Kapmer. Tarik lauk nila. Babonnya mas bro. Babon lagi, boy. Mantap. Asli. Mantap. Buka boknya buka dulu. Ini hasilnya, guys. Hasilnya mas bro. Babon. Asli. Ini yang baru naik masih seger. Yang mau order bisa hubungi kami di nomor di bawah ini. Tutup, guys. Pemali cenage. Oke. Melengkung tajam. Guys, iya nu disebut mancing teh kieu ye, resep. Kakap merah mas bro. Masih melawan. Abon lagi mas bro. Alhamdulillah. Landet juga alhamdulillah. Tarikannya memang luar biasa. Mantap. Berangkas. Mantap. Sip. Kembali strike lagi. Walah, ini mah sepertinya mencurigakan. Bisa kayak tadi ini, guys. Naik, guys. Jorannya. Oke, babon lagi, guys. Inilah si capung kuning. Melawan. Babon, guys. Mantap. Pabelit karena nama mana. Beak ya, guys, dulu ge. Segala dibelit. Rusak memang ini. Nggak rusak ya. Rusak di sana. Itu mau batur kayak noy. Iya batur ya. Kili-kilian. Oke noy. Bating. Oke, babonnya. Main, guys. Sekitar 5 jari 4 jarian. Ada yang lebih barokah amal jariah. Guys, jangan motor aja yang dipakai tang, guys. Lauk juga pakai tang. Mantap. Masuk berangkas. Nggak perlu jauh, guys. Diteluk aja ikannya babon. Lokasi Dayungan Pamunir, guys. Asli. Deket. Pokoknya mancingnya mah di handap laut aja gitu. Oke, guys.